A szavazóhelyiségek reggel 7 órától este 22 óráig tartanak nyitva. Mindenki az állandó lakhelye szerinti választókörzetben szavazhat. A választópolgárok a parlamenti választás napja előtt leellenőrizhetik a városi hivatalban, hogy személyes adataik hibátlanul szerepelnek-e a választói névjegyzékben. Ha nem, akkor kérhetik a javítást. Választani csak a személyazonosságot igazoló okirattal lehet, mostantól útlevéllel és jogosítvánnyal nem. Nastala výrazná zmena v tom, že sa preukazujeme preukazom totožnosti, čo je platný občiansky preukaz. V prípade, ak je občiansky preukaz vo vybavovaní, tak dokladom z polície o tom, že sa tento občiansky preukaz vybavuje a treba k tomu doložiť aj potvrdenie z obce o tom, že ten občan tam má trvalý pobyt. Na základe tohto by sa mal dostať do stáleho zoznamu, pokiaľ nie je, dostaví sa do volebnej miestnosti, v deň volieb sa zapíše do zoznamu voličov a umožní sa mu voliť. A parlamenti választásokon csak azok a választópolgárok szavazhatnak, akik a választások napjáig betöltik a 18. életévüket. Ďalšou dôležitou zmenou je, že keď prídeme do volebnej miestnosti, tak musíme podpísať prevzatie hlasovacích lístkov a hlasovacej obálky. Doteraz takáto právna úprava nebola. Hlavne je to z toho dôvodu, aby občan bol presvedčený o tom, že svoje volebné právo využil on a nikto nezneužil jeho meno. Hlasovanie bežným spôsobom v podstate je tak, že pôjde za plentu, čiže na miesto na to určené. Pokiaľ tam občan nepôjde, tak voliť sa mu neumožní. A polgárok ezúttal pártokra és képviselőjelöltekre szavaznak. A választási bizottságtól 23 szavazólapot kap a választópolgár, ugyanis ennyi párt indul a választásokon. A szavazófülkében a szavazó ebből kiválasztja annak a pártnak a szavazólapját, amelyre szavazni kíván. Ezen a listán legfeljebb 4 nevet karikázhat úgy, hogy bekarikázza a jelölt neve előtti sorszámot. Preferencia szavazatot azonban nem kötelező adni, a pártra leadott voks így is érvényes lesz. Ďalšia dôležitá zmena je v tom, že nepoužité hlasovacie lístky musí pred volebnou komisiou hodiť do schránky na to určenej a taktiež nesprávne upravené hlasovacie lístky. Pokiaľ takto neučiní, je to skutková podstata priestupku podľa paragrafu 40 na úseku volebného práva a pokuta je 33 eur. Predseda, respektíve podpredseda okrskovej volebnej komisie, ktorý zodpovedá za poriadok vo volebnej miestnosti, môže vyzvať nielen voliča, ale všetkých prítomných, ktorí sú v tej volebnej miestnosti, na zachovanie pokoja, poriadku a dôstojnosti priebehu volieb. Pokiaľ takto neučinia, tiež to môže byť skutkovou podstatou priestupku, tiež podľa paragrafu 40 a je taká istá sankcia 33 eur. Az ágyhoz kötött személyek kérhetik a lakhelyük szerinti választási bizottságot, hogy küldjön a lakásukra mozgóurnát. Aki pedig kér választói igazolványt, az bármely település, bármely szavazóhelyiségében leadhatja voksát. Választói igazolványt március 4-éig lehet kérni a Városi Hivatal központi ügyfélfogadó irodájában az ügyfélfogadási idő alatt.